Hey, abakhali abantu ku-ad hoc committee. Masikhavareni testimony ka-General Sentimulo appeare nge-10 kaMarch 2026 before i-ad hoc committee. Kwalandela uFadel Adams kukuthi the last witness ibi-appeare before i-ad hoc committee ibinguSarah Jane. I also did not touch i-testimony yakhe, so nje ndizawaqoshelisa nje bonke apha. Siqalele ngo-General Sentimulo. uGeneral Sentimulo ke, there are just two things bendifuna ukumva into yoba uzaziphendula into yoba athini after ke kwabakhona ezazithole ezenziwe nguGeneral Shadrack Sibiya kuMahlanga Commission. Mos uGeneral Sibiya ukwaba namagama athi General Sentimulo ngabanye ababantu ababonakala ngongathi babenefita kuKhet Matlala njoba sebenzenza ingathi nje. Wakhipha amagama oba wenziwa iBBL ingathi wayebhatalelwa nguKhet Matlala, wayede engakwazi nokuhlala emodweni nasemsebenzini ingathi engekho mncamo engekho mde ncamo, wayede lala emodweni engakwazi ukuhlala ngempundu because enziwe ngubani, enziswe iBBL nguKhet Matlala. Esibini into benifuna ukumva kune recording ke uGeneral Sibiya apho warecorda khona uGeneral Sentimulo, ndifuna ukumva into yoba uzaphendula athini because kulo recording uGeneral Sentimulo wabonakala ngongathi ngumuntu othetha kakubi ngePKTT. Hayi ke ubuzwa ngemcimbi weBBL ke ngoku uyenzile nje testimony yakhe yonke, there isn't really much. Otherwise bebembuza nje malunga nomcimbi wama-factions, bembuza malunga neza party bebesoloko besiya kuzo. Ubona nje ama-general wethu abantu basesipoliseni sethu abakhulu bengathi bapatiza nje neyabantu esebaregada ngongathi zii-criminals, they were rubbing shoulders with criminals, be-attendana nama-party ke. Ubuzwa ngayo yonke loo nto leyo, ukwazi kwakhe Khet Matlala umazinjani. Hayi uKhet Matlala yena wayengamazi ngathi the first time embona ncamo babekulo party leyo I think eka-General Sibiya apho ke phofu babehleli lenkosikazi phasi kwalanto mos. Niyakhumbulana kwi-recording kwathiwa uKhet Matlala weza kwiparty yakwa-General Sibiya la recording apho kwasuku-interrogator khona uKhet Matlala, wakhipha amagama uKhet Matlala ngathi wathe waya nge-Rolls Royce kwaKhet Matlala. Phofu leyo eyeya ninini kwangathi iyaphikwa, but kwi-testimony kukhona apho iphinde yavela khona umcimbi wantoni walo Rolls Royce kaKhet Matlala, because nakule testimony le uKarim nawo wathethile amagama afana nento ezinjalo. Hayi ke, so ubuzwa ngayo yonke loo nto leyo ke ayaphendula. Kuzongelwa kulo mcimbi we-BBL into yoba ingabe une-BBL oyenzile na oyenziswe nguKhet Matlala. Hayi ke intokazi iyehamba ngenyawo madoda yashaya umturnaround. Hayi bafumana nje iview nje abantu i-MP zasepalamente ke. Hayi ke watsho ba-serious ke wathi hayi ke ubone nje isidingo soba akababonise nje xa kubane kuthethwa nge-BBL leyo, since ke kungenzeka into yoba yi-asset ye-national masithi national asset kaloku, because of kungenzeka ibhatalwe ngantoni ngemali ye-state. Sithetha ke phantsi kwala mcimbi woba mosoKhet Matlala ngaba abafumene ii-tenders ze-public zo-SAPS zoboma-360 million. So hayi ke wayenza loo nto, watsho wathi then xa ke izama wayitsho akayiphikanga indaba ye-BBL, watsho wathi hayi uyenzile yona but eyenza ngemali yakhe. Waze watsho wathi even i-evidence ke ikhona, kayinikeza i-evidence leader, imali yakhona yasuka kwenye i-account yaya kwenye i-account njalo njalo, yaze hamba yobhatala uDr Pet, I think Dr Pet ongasekhoyo ke phofu uDr lowo. Hayi ke because nomali emakhona apha embuze khona uba ingabe umyeni walo doctor uyamazi na umyeni wakhona. Into yakhona nje ndizayibona uyinesekilenyana nje erongwana nje, because umyeni kaDr lowo ngumntu phofu othizeni kwinto ze-ANC apha ezipolitikini. Ngaphezulu ubani na umntana waka-Dr lowo ka-General Sentimulo wayedrayivelwe ingathi nguTsakane. uTsakane oyinkosikazi kaKhet Matlala way before ke phofu kuzoba khona yonke le nto efaka uKhet Matlala. So into ezinjalo ngathi zivelile. Hayi ke so wazama nje ukuyi-explaina nje kanjalo ke into yakhona. Ninini uSikhosana xa besebezagqiba wenza ijoke ngayo, watsho wathi hayi bacela nje last view. Phofu ke noSauls ke uke waba nawo amagama atshoyo athi yena uyindoda nje entekantekana nje yena, especially xa engaphethanga iBhayibhile yakhe nje. Uthe nje uGeneral Sentimulo xa kema ngenyawo esenza la turnaround, hayi yena wazifihla wavala amehlo ngoba nje ngengafuni nje ukuhendeka. Uyindoda nje uyikhana nje engahendeka ngespeed nje, kwenziwe nje ijoke nyana ezifana nezo ke. Hayi ke
from apho kwangela okay, in terms of la mcimbi wala recording ke nawo uye wathathwa la apho ezithethelela khona into ba hayi nje yena kuleyo recording leyo at some stage basebenzisa kabuhlungu ke ngoku uGeneral Sibiya since ke nyoko benye way kuyisenior yabo. So ububona nje into ba what General Sibiya wants, General Sibiya must get nawo ke ukumsusa nje emagxeni ubuvele nje uthethe lonto umazi into ba izavela imsusa emagxeni. So bekethetha efakazisana naye phansi kwalonto bithethwa nguGeneral Shadrack Sibiya. So yinto nje ngathi njalo akathe wazithethelela. So ayikho nje ncami into engabe ithethiwa nguSentimoli xa kesuka kwangelwa ku-Fadel Adams. Hayi ke namazi ke yena ngeke nje ayigqiba i-testimony yakhe okanye isentence sala nje ezimbalwe engakangabizi igama kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi emlonyeni. Hayi ke uzazikhipha ezozitsholo zakhe, azikhiphe ezoGeneral Dumisani, akhiphe ezo-crime intelligence, yonke lonto leyo. Khona ke ngoyiphathi endibonile nje ba le angeke ndingayithathi. Kukhona apho kuthethwa malunga nento webhayike izitsholo apho kwake kwakhona into ba ngela xesha le-unrest le-July unrest kwaku-2021 yakhumbula mos iyamthethisa nje into yakhona kakhulu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba ngokungathi amapolisa azange enze umsebenzi wabo ncam ngendlela ethile ngela xesha bekuthini kubanjwa uformer president Jacob Zuma yonke lento yenzeka iKZN. So kwakhona apho kuthiwa khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wake wathatha ilifu. Uyithatha njani ilifu ngexesha xa kubhizi kusenzeka into ezifana nezi nani. Hayi ke wa-explain mos uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba yena akazangathathe ilifu ncam qha into yenzeka more or less the same time kusenzeka yonke loo nto leyo inkosikazi yakhe engumXhosa ke phofu. So kulaa mzi wakwaMkhwanazi ukhona umXhosa. So xa kudiyaniswa amakhanda phaa kuxoxwa nize niyazi into yoba amaXhosa nathi si-represented and sithanda. Andithi ngumyeni wethu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngumyeni wasemaXhoseni, ngumkhwenyana wasemaXhoseni. So sithanda besingamhlebela sithi ayiyeke yonke loo nto leyo. So xa kamane ebhizi esenza nize niyazi uba kwi-Pillow Talks kukhona namagama enkuthaza kawafumanayo emaXhoseni. Ningaphinde ke maZulu wakithi nibe nisithi hawu umZulu ocebisana nabani emxabalweni umXhosa asikhwapho ke. So watsho ke into yoba inkosikazi yakhe yaba yafumanisana. So kwanyanzeleka nje into yoba ahambe abheke e-Eastern Cape ahambise inkosikazi. So wathi yena ke uFidels xa Adams xa ke ajuwa loo nto leyo but still bona baqhele nabo ukuba nabantwana bavele nje babheke esibhedlele xa kubhizi kuhektikinyana bafike nje babale nje iminwe nenzwane, iminwe ke yezandla babale nje abantwana iminwe yabo iphelele nenzwane zabo ziphele ezinyaweni. Xa begqibile baphindele emsebenzini. Thetha into efana naleyo hayi phendula ukhusela athi hayi kaloku elethu isiko alifani andithi thina singamaXhosa. So inkosikazi kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngumXhosa. So uthe xa kegqiba kufumana umntana ngokwesiko inoba bekeyobekwa ke ngoku ubudlezana abesuthu bazathi bekeyobeka ubutswetsi. So wayehamba eyobeka isitswetsi phi e-Eastern. So wahambisa inkosikazi e-Eastern Cape and that was just it. And then he came back wazoqhubeka nomsebenzi. So nje bathethe nje izinto ezifana nezo ebuzwa ke phofu nangomcimbi we-evidence oba kwezi zinto nakweza cases bekuhambe ezivula ethi uthini umcimbi wakho yini leyo yenza uba uvula icase e-Western Cape ugqithe uze eGauteng ugqithe ubhalele ominister Senzo Mchunu kusesenjalo ubhalela noNkabinde. Ithini lento yakho ubufuna kwenzekeni nje ncam. So according to yena istory ngoku ebehamba nje evulana nalama case. Okay, i-evidence iphi? Evidence andiyazi uthe iphi khona phiphi nje leyo nto ezazinto zazifakwe phansi kwesicango sakwakhe. So ingathi ngendlela kathetha ngayo xa bekevula icase bengashiyi evidence okanye yonke loo nto akayithetha alindele icall from kwi-investigator of which ke i-investigator inoba xa ivela nje nayo ivula ifayile ivele idibane nento ezinqwakuzayo nje ivele ithathe loo nto lodoko ethinyana ibeke ecaleni spizi sinento ezibalulekile esipoliseni ekumele sidile nazo. So yikhona ke nalapho ethathana khona noJames ngento yoba akho mntu yena ozamrasela, uzarasela umntu onelungelo lokumrasela ngumntu akasherelana nayo ingubo qa, not any other. Into nje ingathi njalo when it comes to i-Fidels asibalekeni singene kuSarah ngespeed. Hayi bakazangalile kangaka uSarah. Phofu ndiyitshilo ke ndithi yazini lo Sarah lona ngingekayithathi i-testimony yakhe ne because I did not fully touch it but ngingekayithathi ndisatsho nje uba the next week neseyizangena last week kwakuzaba nguSarah. Nditsho ndithi esilumkele ba lo Sarah lokwenzeke into yoba kwayena wenziswa izinto ezirongo engafuni ukuzenza ngendlela kaye walila ngayo ngendlela bekethetha ngayo. Hayi ubonakala uwakhiphile amagama atsho athi ukusebenzisana okanye ukusebenzela
uPholo Solomon hey kwangayondlwane yanetha zazimbuyela kwakudestructive waze wanyanzeleka ehambe namatherapy apho buzana into emlilisayo yini ebethi nje xa kefakwe ekoneni hayi man almost kwi-MPs nje majority yama-MPs bewethi xa wemquestion hayi avela lile xa kebona uba ubhidwe imbiza ukuvutshwa kukuthi eyona nto emlilise yokuqala yinto yoba lo msebenzi bebewenza sisibeke i-PA kaPholo Solomon bebewenza under which constitution under which laws especially since yena eke waba ngumuntu othe wenze i-law so umthetho bomele ba wonke uyawazi so uthe busy section ethile kwathiwa hayi ngespeed nje lo section othetha ngayo ayiqalisanga ukuba iniphe imvume zoba nithini nenze lonto beningabe niyayenza ulile apho ke ngoku ubona nje ubustot bukhona nyana kulantwana la parliament kukhona ke nalapho ke since mos ngumuntu bengathi uhambisana inkonzo wasekamereni uhambisana nabantu ababini bebezichomi khona phe bembuze khona into babeke bethwa na ngumandla undithetha umbetho lo wabantu abadala ebebethwa ngumandla ngapha abe ebusy ebethwa na ngoMcBride uMcBride nomandla abaphinde babezichomi na hayi ke khona bethe khona nje ingathi bebe they were ntoni kanene with benefits na angifuni ukuthi friends with benefits but nje bebe ngama associate athile nje benoMcBride so into ngathi nje zinjalo hayi apho ebuzwa khona ngento enokwenza noPholo Solomon uyambona ba yena uba traumatize elekeshem ndimthandile indlela into akeze ngayo omnye wama MPs uze isimama waba nawo amagama uJames wathi namhlanje sizokhata lama ties all these soul ties ezinto ngathi zikubophile ngoba bosonethuba because waphuma uthi wabeka ibhakane waphuma waphela kwinto noPholo Solomon ebeqala ukuthetha noPholo Solomon recently kwathiwa yinto lento ekwenza ba uphinde uyothetha noPholo Solomon ukuthi wena wasowubalekile waphuma kwinto noPholo Solomon so niyambona ba yena nje utraumatize enenimbonile ke phofu nani ke niyeke nje bangenzeka into ba ngoba ubuziwe into ba uadibana njani noPholo Solomon ubuzwa uSara awuyatsho uSara into yoba hayi waye out ngathi they had gone out with a friend they were having coffee apho elapho babe bebhizi ethetha nje ngomcimbi unokwenza nomsebenzi kwayichomi le time man nansi phone number okanye nanku umuntu khawuzama ukucontactana noPholo Solomon ubone bakho umuntu akangakuzama ngayo umsebenzi na wadibana njalo noPholo Solomon njoba sekethi from being just a mere PA nini seke yi director kwezi companies so ubonakala mina xa ndimuvezi nje ngomuntu nje especially it's just that anmazi ngoko wayenjani ndimbona seke ilanto akayiyo ngoku kulanto la parliament masithi uba ngaba unjalo vele akatraumatizwanga ile mpilo akayi wayiphilisa because it's been many years bafethu ne isenzeka lento Pholo Solomon so masithi waye right ngoko kube yiyo lento semkhobazile waba nje okanye oba wayenjalo babona into ba imani lo muntu lona angakwazi ukwenza yonke into esifuna ukuyenza masisebenzise yena ngoba ngendlela amagama nama MPs abaye wawakhipha pha kuye batshilo bathi ngendlela babona ngalo wayuzwa ngoPholo Solomon lo muntu lona ngendlela nje ezingaqondakalanga bebesazi into ba xa bethi hakenza ifana noba kuthiwa makayovula icase bebefika bamxelela into ba hayi bani usekenze into wrong ppp nini kuseyenziswa yena kube nguye umuntu ohamba eyovula nezo case ezo so nje iye yaba nako nje ukunithatha okuthile because kungenzeka into ba initial xa wayengena kulento wayengazazi ncami into akazifaka kuyo but seke ngaphakathi ke ithini into yakhe and that was a safe space if they gefuna because honestly speaking uJames from now I felt ukuthi umpa a safe space into ba right now lithuba lobubhodle noba into ofuna ukuyithetha ngoPholo Solomon and this is when I think after ke wathetha into ba ukusebenzela uPholo Solomon was very destructive waze wahamba nama therapy meaning wayehambana nama counseling and uyambona into ba yona nje i mental state sakhe si impactiwe nje yile nto nokwenza noPholo Solomon inoba like khona lapho eke wathi wayeke wa adaptwa khona ininzi nje into yenziwe nje nini naye ubuva uyafuna ukuthi into ba zikhona izinto ezirong zenza ebeke ngafuna ukuzenza okanye bongamelekanga babe bazenzile so that's just about it nje when it comes to umcimbi kabani kaLosara ububona futhi ba i-resembles zika Meridi Hasi nje khona zikhona apha kuSara hayi ulilile not guy one not guy ulile kwathiwa make break ahambe wabuya wathi uxola hayibo ingathi sizaba nengxaki apha kwakhona nalapho ushongo esitsho khona sithi hayibo bafethu kuzathiwa sibulela umuntu ngeminye imibuzo apha noSikhosana bathi hayi kalo wasukwazi into basiqhubeka singaqhubeki ngemasiqhuma sinyanga indlela zobalo lo muntu lona sikwazi ukuqhubeka naye because akazuhamba pasingafumana impendulo zethu but siyifumana njani impendulo zethu kunje hayi ke bazamile nje ukukhanfata hayi madoda efixiza
efixiza umntana womntu. Ndingalibalanga before ndigqibezela ke ngoku ndizawuyivala ndizawuphuma apha. Enye yezinto ezizathethwa nguGeneral Senthimule ngamagama athi yena aka-excitwa ncam izinto ezinokwenza nemali ukubone nje yena kusingumuntu nje othanda ngendlela kathi bekethi nje ungumntu wena nje ongathanda izinto ncam nokudivorce ingathi sekedivorce kabini. Kodwa ke majita ndingabisajonga phaa utshilo wakhiphile amagama athi hayi since kuthethwe ngomcimbi we-BBL yakhe zinintsi calls ezingenayo ngongathi nifuna ukutest driver. Wathi nje akakho interested yena udivorce kabini but nje she's not available. So hayi nje amagama anjalo nje hayi wakhiphile ke phofu ke ethe xa sekezagqiba apha ekugqibeleni ngengokunoba bezama nje ukubomeleza. Hayi ndaske ndambona ingathi ukufuxuza naye nje phantsi kwale nto bendithetha uba kuliliwe kulaa nto la adok. Hayi ndambona nje ngathi naye nje ube nako nje ukufuxufuxuza. So andizuyikhipha i-personal view yam ngetestimony yakhe into yoba ndimthatha ndimbeka kweliphi icala. Yena self uthe akafuni ukukhetha amacala but nje ndihleli ndiye ndaba nawo nje amagama ndiphinde ndibe namagama khona univayo. That's just about it when it comes to testimony yabantu abayi-3. I believe that we are now all up to date when it comes to i-ADOC committee. Did Mr. Matlala pay for a Brazilian what is it? BBL, Yes. a BBL surgery for you? If the chair can allow me before I respond, I actually want to stand up. People have been dying to see this BBL. They were expecting Tebogo Tobejane, Faith Nketsi. And I must say, Chair, I've actually had more guys approaching me now over the phone to say, can we go out? So I think everybody wants to test drive. I wouldn't mind standing. I wouldn't. That has become a national asset, so it must be seen before I respond to the question. I'm not sure if you see it, it's there, but I don't see it. Thank you very much. Actually, one DM of the police showed me your picture and said, what is BBL here? Exactly my point. But